tegelikult läheb ülesanne veel edasi. Sest siin on ju ka teine küsimus, et leia laengutele mõjuvad kulonilised ehk elektrijõud, kui kaks suuremat laengut on positiivsed ja väikseim negatiivne. Ja meil olid siis laengud vastavalt 5, 8 ja 10. Nii et siis Q2 ja Q3 siis selles teises küsimuses on positiivsed ja Q1 on negatiivne. Ja see, et üks laeng muutub, täpsemalt muutub ainult ühe laengu liik ehk märk, muudab ära kogu situatsiooni või kogu selle jõudude virvarri, mis siin laetud osakeste vahel mõjub. Vaatame, kuidas mõjutavad nüüd teineteist esimene ja teine laeng. Kuna nüüd on tegemist eriliigiliste laengutega, siis teine laeng tõmbab esimest ja esimene laeng tõmbab teist. Kui me vaatame, mis toimub esimese ja kolmanda laengu vahel, siis ka nemad on eriliigilised ja järelikult ka nemad tõmbuvad. Ehk siis kolmas laeng tõmbab esimest ja esimene tõmbab kolmandat. Paneme siis siia korrektsuse mõttes ka need vektorimärgid peale. Ja kui me vaatame teist ja kolmandat laengut, siis nende puhul ei ole midagi muutunud. Nemad on mõlemad samaliigilised ehk siis positiivsed ja järelikult teine laeng tõukab kolmandat ja kolmas laeng tõukab teist. Kui me paneme kirja nüüd need Coulombi seadused ja arvestame ka siis seda Newtoni kolmandat seadust, mis ütleb, et paari kaupa tekkivad jõud on võrdsed, siis näeme, et meie lahenduse esimese poolega võrreldes mitte mingeid muudatusi toimunud ei ole. Laengud on arvuliselt ikka sama suured ja asuvad teineteisest ikka sama kaugel. Järelikult ka laengute sellise konfiguratsiooni korral on esimese kahe laengu vahel mõjuva jõu suuruseks 144 mikronewtonit. Esimese ja kolmanda laengu vahel mõjuva jõu suuruseks on 20 mikronewtonit ja
teise ja kolmanda laengu vahel mõjub jätkuvalt 72 mikronewtoni suurune jõud. Kas see tähendab seda, et me võiksime siinkohal arvutuse lõpetada ja kirjutada vastuseks samad arvud kui meie näiteülesande esimesel poolel? Kui me nüüd võrdleme nende kahe ülesande jooniseid, siis me näeme, et need joonised erinevad teineteisest täielikult. Mõlemal joonisel igale laengule mõjub küll 2 jõudu. Nende jõudude suurused on küll täpselt samad, aga suunad on täiesti erinevad. Järelikult, kui me nüüd peaksime hakkama otsima laengutele mõjuvaid resultantjõude, siis me peame lähenema võrreldes esimese poolega täiesti teistmoodi. Nii et võtame siis nüüd selle esimese ehk siis kõige väiksema laengu. See oli meil siis negatiivne laeng ja sellele mõjub siis 2 jõudu, 144 mikronewtonit suunaga paremale ja 20 mikronewtonit suunaga paremale. Kuna see F1.2 on suurem kui F1.3, siis oleme me juba saanud paika resultantjõu suuna ja resultantjõu suund langeb siis kokku selle tugevama jõu suunaga ehk siis F1.2-ga. Resultantjõu leidmiseks peame me siis need üksikud jõud omavahel liitma nagu vektorid, kuna need liidetavad on samasuunalised, siis resultantjõu arvväärtuse leidmiseks peame me liidetavate arvväärtused omavahel liitma. Ja nii nagu esimeseski pooles, nii ka siin liites siis omavahel kokku 144 mikronewtonit ja 20 mikronewtonit saame vastuseks 164 mikronewtonit, aga see ei ole sama jõud, kui oli meie esimeses pooles, sest et esimeses pooles oli see 164 mikronewtonit, mis esimesele laengule mõjus, suunatud hoopis praegusega võrreldes vastassuunas, ehk siis jõud oli küll selle teise näitega võrreldes sama suur, aga täiesti vastassuunaline. Ülesande teises osas küsiti, kui suur jõud mõjub siis selle keskmisele laengule. Ja siin on siis nüüd 2 jõudu. Jõud
144 newtonit, mikronewtonit suunaga vasakule ja jõud 72 mikronewtonit suunaga samuti vasakule. Ja kuna F21 on suurem kui F23, siis resultantjõu suund langeb kokku tugevama jõusuunaga ja resultantjõud peab siis olema meie joonisel samuti suunatud vasakule. Jõud liituvad nagu vektorid. Ja kuna liidetavad on taas samasuunalised, siis resultantjõu arvväärtuse leidmiseks tuleb omavahel liita liidetavate arvväärtused ja me saame, et see on siis 216 mikronewtonit. See 216 mikronewtonit jõud, mis mõjub siis teisele laengule, on meie joonisel suunaga vasakule. Ja üks arvutus on jäänud veel teha. See on siis nüüd see viimane 3. laeng, millele mõjuvad siis jõud 20 mikronewtonit suunaga vasakule. Ja 72 mikronewtonit suunaga paremale. Kuna 72 on suurem kui 20, siis resultantjõusuun langeb kokku tugevama jõusuunaga, ehk siis ka resultantjõu suund peab olema suunaga paremale. Jõud liituvad nagu vektorid. Aga kuna liituvad vektorid on vastassuunalised, siis resultantjõu arvväärtuse leidmiseks peame tugevamast jõust lahutama nõrgema. Tugevam jõud selles paaris oli 72 mikronewtonit, nõrgem oli 20 mikronewtonit, 72 miinus 20. Saame 52 mikronewtonit. 52 mikronewtonit ja suunaga paremale.